La Clotia. La Josette arrêta sa berouette juste devant l'attrait de la fontaine. Nom de Dieu! Elle est coupue pesante, qu'elle dit en soulevant sa bouilleuse. Elle rate, ployée à deux en choufflant. La Eliane du petit Raymond était en train d'étendre un vidra sur les perches de la Clotia pour apprêter sa relinçage. Ben, il est rudement du retard, ta petite. Tu ne devais m'y accoucher la semaine passée? Ah ben là, il est arrivé à nuit un matin. Qu'elle répond la Eliane. À nuit un matin, dit la Josette en se truquant. Et quoi que c'est donc? Ah, c'est quoi un gamin? Ça m'a fait trois à cette heure. J'aurais tellement ben voulu avoir une gamine. Mais la Josette n'écoute amie. Elle se dit genre, mais quoi qu'elle fait à la fontaine après avoir accouché? Elle devra plutôt y être dans sa pounasse. Et si je lui dis, elle n'écoutera rien. Alors, en cachant sa brouche à chien à dents au fin fond de sa boîte à relaver, elle dit tout. Merde alors, là que j'ai oublié ma brouche. À ta main une minute, je t'aiderai à t'attarder un sage de la Clotia. Et le v'là qui file, je suis la grande Zélie. La grande Zélie, c'est à une veuve qui s'est à mire mariée et que toutes les femmes écoutent parce qu'elle parle fort et puis qu'elle n'est pas mi-bé. Zélie, Zélie, va vite! Songe donc la Eliane est accouchée à nuit à matin et qu'elle est à la fontaine. Quoi qu'il faut faire? La Eliane, c'est une vraie caboche. Et la Josette raconte, même sa menterie. Tu sais bien fait, qu'elle dit la Zélie. Tiens, prends ma brouche, attends deux minutes et puis tu reviendras à la fontaine. La grande Zélie fonce à toute berlingue et rate comme une échourée dans la fontaine. Ben Eliane était déjà accouvie ici pour préparer sa relaverie. Elle savonne à une main, elle battuit à l'autre. Eliane, qu'elle bourre la Zélie, je viens de passer devant chez toi, j'attends un petit qui brille. Mais alors, ce qui s'appelle brère, hein? Je ne me retourne ni, pas plus que ça. Il me dit que tu es accouché, puis c'est tout. Puis, là que je crois la Josette, qui me dit que tu es l'allée. Alors j'ai couru pour te prévenir, et peu que le petit s'étouffe en brillant, comme c'est arrivé à Yann de Chponsa. Il brille, Jean. Ah, c'est vrai que je m'y comprends. Oh, je refile alors. Je n'ai mis qu'au yulta derrière la vie. Luge donc, dit la grande Zélie, je vais te la faire, mi ta buée. Et puis la Josette Maître. Alors refile à ta mèche, nourris ta petite, et puis rétends-t'es sur ta pounasse. N'oublie ni de boire de la bière, si tu ne veux ni que le petit bré toute la nuit. La Josette arrive en disant, de toute façon, on a ravenu pour t'amener de la layette. Tu t'es dit la grande Zélie, je lui ai tricoté des chaussons roses. Et les blavons y arrivent.